Odogwu. Odogwu. Where this boy now? Odogwu. Odogwu. Eh, oga mi. Come on, stand up there. What you dey do there? Busy doing nothing, boy. Good afternoon, sir. See your clothes. You don wash this clothes. You don wash this clothes since 1 week. Na working clothes na, sir. Working clothes. Check this clothes while we are in the okay. Oga mi, the cloth legit. Where you dey go na? The cloth legit. Oga, first time to see you wear white. Mechanic no dey wear white na. You dey insult me. No, sir. Ehen. See, I dey go workers meeting. Workers meeting. Today na workers day. Eh, oga mi, am I not a worker? Let's be going now. Let's be going where? Workers meeting, of course. See, wetin I wan tell you now, you never reach worker. You still be messenger for this workshop. How many years you don dey here? Wetin you dey do now? Just tell me the name of wetin you dey do. Oga mi, for past 4 years I've been here. You are insulting me. I'm a worker o. I know that you are my boss man. You are not improving now. You no dey improve. See, wetin I wan tell you, finish this man motor before I go come back. No go leave this motor say you wan go smoke o. Eh, oga mi, I no dey smoke again. Okay, as you no dey smoke, better make you no drink o. Oh, oga mi, the workers meeting, is it till daybreak? I dey go do one corner. If I finish the motor, can I test it around the city? No go test this man motor. Na soldier man get this motor. I no wan go prison with you. You see me now like this, I like this life wey I wear white today. No problem, sir. Mind yourself. Okay, sir. In fact, face that your cap well. Sorry, sir. I no like that way you put am. E no be arrow. Okay, because of Put am straight. Okay, sir. You dey learn work for my workshop. Sir, the alternator is vibrating. Oh. Can I touch it near the radiator? I go conk you now. Alternator dey vibrate. Comot battery head. Sorry, sir. Leave am, leave am, leave am sef. Okay, sir. Make you no go swallow up that battery. Later, see, I keep 150 there. I collect 50 naira, buy bread, buy one pure water. No pass it. Keep that 90 naira change for me. Sir, if I work finish, am I free to go home? No go, wait me till I come back. No problem, sir. Thank you, sir. Thank you for yourself. This kind boy wey I get. Oga, you look sweet o. Bring something take away o. Eh, I go bring, but I no be your girlfriend. Sorry, sir. Asị m onye ahụ ọ bụ onye onye ị maara ọfụma gwa ya ga-eme gị ihe. Na where my oga comot. Where you from come? Who send you? Odogwu, you know you say today na workers day. You wey be workers. Take me out now. My oga dem wey be original workers, dem don go out. Nothing concern you, concern workers day. Period. Odogwu, see, I know say you say you no go friend me again. Eh? Just carry me comot. We go drink. We go drink now. Hope, I no dey drink again. I no dey drink beer. See, I bring your favorite. White ogogoro. Ogogoro? Yes, now. I no trust you. See, dey there. I no go kill you. Test am. I go test am. Charity begins at home. Yes, pa. If you first die, I die join you. No be say dem dey keep my drink ogogoro. Odogwu, you wan kill me? See. My oga never dey come. If you swallow that thing, I cut off your throat. The level of your highness, you wan make me sell the shop, sell the motor, and even sell me if time is not taken. Oga, my throat. Hi guys, thank you for watching that very funny comedy from Odogwu. Please subscribe, share, like, and share it to your family member. Please don't forget to hit the notification button and share it in your group. Is it to your group or in your group?